كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали бу оьлю жувагъанлар бола. Яда оьлю жувмаса да, оьлген адамны сен гёре алдынг, бирев де гёрмеген эди, дохтурлар гьали тайгъынча, яда авария болгъан эди. Бу бек тарыкъсыз гьалиги заман. Телефонлар да бар вакъти айрокъда. Адам оьмюрю бир затны яшырып туруп бола сав вакътисинде, опурагъы булан, гьар зат булан. Амма оьлген сонг болмай чы, санлары ачылып къала. А сен телефонунг болуп, яда сен шону гёрюп оьлген заманда, оьзюню уьстюн ябып болмайгъан заманда, халкъгъа айтсанг, нечик уллу гюнагь аласан. Яшырып шону айтмасанг, нечик уллу зувап аласан, къарагъыз бу гьадисге. 929-нчу гьадис. عن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Гьасили, Пайхаммар айтды деп Аби Рафи айта: من غسل ميتا فكتم عليه غفر الله له 40 مرة. Ким оьлюню кириндирип дей, оьлю кириндиреген адам баракатдан бек гёре. Шо оьзю шо оьлюню гёрген айыпларын яшырып къойса, шону Аллагьу Таала 40 керен гечер дей. Ай, 40 ерде этген гюнагьын гечер дей, шону айтмай, авзун къысып, жувду, алгьамдулиллагь, арив болду, яман болмай деп, шону басдырса. Къара, оьлю жувагъан адам яшырса дегенде, муна, ай, янгыз оьлю жувагъан адам деп англама тарыкъ тюгюлбюз. Муна асыл мурат яшырмакъ. Бусурман адамны савда яшырма тарыкъ йимик айыпларын оьлгенде де яшырма гёрсете. Масала, бир адам бар, гёребиз биз оьзюбюз, масала, гьажилербиз, дюр чю. Папирос тартагъанлар бола, къоюп болмай. Примерге айтаман. Шо гьали папиросуна секцияланы бир тыгъылыпны арасына барып, шо ерде тарта. Ай, напсы айрылып болмай. Гелип сен группагъа да, гьа, гёрдюм атайны, чертукгъа да гирип папирос тарта дейсен. О адам яшыра. О айыбын бирев де гёргенни де сюймей. О сюе болгъан буса, гостиницада олтуруп, бары да халкъ ону ерин тарта деп. Ай, о биле, о эрши зат экенин. Балки, иншаллагь, тавба этер. Сагъа не къалгъан ону ачыкъгъа чыгъармай? Амма бир-бир адамлар бар, олай ерин гёребиз, гьажгъа баргъан заманда. Къайда эдинг десем, шайтан ялатып гелдим дей. Ана, гьажгъа баргъан, оьзю барып папирос тартып, шайтанны ялатып гелдим дей. Ону не затын яшырасан, оьзю айта тура. Олай адамгъа бир неме айтасан, аявлум, гьаждасан, сыйлы ердесен, насигьат этесен. Амма яшыртгъын этеген адам бир гюнагьны, не гюнагь эте буса да, шону ачыкъгъа чыгъармагъа сагъа гери ура динибиз. Шо инсанны айыбын гёресен, оьлген сонг яшырмакъны даражасы. Масала, оьлген адамны, олар жувма гирген эди, бети къап-къара болгъан эди. А неге айтасан ону? Гьадисде Пайхаммар айта тура чы, ким яшырса, 40 тюрлю гюнагьындан Аллагь гечер дей. Нечик гюнагьлар? Аллагь биле яхшы, уллу гюнагьларынгны. Сен биябур болуп къалагъан гюнагьларынгны гележекде. Амма ярар деп айта эсгермеге, оьлю жувагъан адам буса, масала, олар бир адам бар эди, шулай атын эсгермейсен, бола туруп, иче эди, тарта эди, шондан гелген яман ийис. Шу адам намаз къылмай эди, шону бети къаралгъан кюй. Атын айтма. Бир керен бир къади шолай айтып къоюп, шулай, шулай адам болуп, шу оьлюню жувгъанда шулай болуп деп, охугъан яхшы уллу алим эди оьзю де. Я, айтып къойду алгъасап. Кимники болмай, шюбгьасыз. Сонг официально чыгъып, шу гьалиги заманда эди бу, камерагъа чыгъып, мен шону айтып къойдум, бугъар етишдирген де дагъы о оьлю жувгъан адам. Шу адамны агьлуларындан барысындан да мен гечмекни тилеймен деп тиледи. Ва уллулукъ этмеди. Этген хатасына ашыкъгъа болгъан, неге тюгюл эсе, яшырма гёрсетди. Амма булай атын тутмай айтсанг, олар шулай бир оьлю болду, шулай болду, шулай болду десенг, как нечик бир дарс болсун. Шулай адамлар, халкъны инжитип турагъан адамлар ахыры нечик болагъанын. Валлагьи, мен шагьатман шогъар. Мени йимик бирдагъылар шагьат болду. шо адам, масала, къолу авратындан тайдырып болмай эдик дей, масала, саякъ айланып тургъан адам. Нече тюрлю примерлер бола. Яда буса гёрдюгюз, бир сценада бир дагъы бир алим адам эсгерди. Оьзюм эшитдим о алим адамны айтагъанын. Бийиген къыз бар эди. Шо тахтагъа чыгъып, сценагъа чыгъып бийиген. Шо бийий турагъан ерде оьлюп къалгъан эди. Оьлтюрюп къой, шо бир аягъын да шо этип, шо кюйде къапты дей. Шо кюйде болмады шону къолун, не, оьзюню аягъын тюзлеп болмады дей. Шо бийиген суратында гебинлеп басдырды дей шо адамны. Шо гюнагь эте туруп оьлген къайдасында. Ким нечик ол яшаса, ким яшавунда нечик яшама сююп яшаса, шо кюйде оьлер дей. Даим шо гьарам затны яшагъан, той гьай-гьуй булан, шо кюйде оьлер. Бир-бир адамлар Аллагьу Тааланы рагьмусу нечик экенин билмейсен чи. Бары да халкъ бир йимик оьлмей. Бирлерин Аллагьу Таала тута, бирлерин йибере. Инналлагьа, Аллагьу Тааланы шолай сыфатларындан алгъасамай. Биревлер ичип, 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 яман затны этип, ахыры тавба этип, насип бола. Эстагъфируллагь. Биревлер янгы башлап тура эди яман ёлгъа тюшме, шо заманында оьле. Ондан не гьикмат бар, не маъна бар онда? Не маъна бар? Ай, гюнагьланы сан этмей, пешемей къоймайсыз. Тавба этмеге алгъасагъыз. Сен билмейсен, Аллагьу Таала сени артгъа къойгъанларданмысан, яда заманында шо вакътисинде тутагъанларданмысан. Бу даим тез тавба эт, тез къайт деген маъна. Бары да гюнагь этгенлер ахыры тавба этип тюзелип тура болгъан буса, гьаммагъа да заман болур. Парахат тавбаны артгъа сала инсан. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали гелейик бёлюкге. Ас-салату алал маййит. Дагъы оьлген адамгъа жаназа намаз къылмакъ. Биз барыбыз да гёресиз, бирев оьлсе, гебинлеген сонг, къабургъа гийиргинчеге, басдыргъынчагъа шогъар жаназа намаз къылабыз. Шо жаназаны маънасы недир? Барыбыз да билебиз, намаз Аллагьгъа къылына. А бу ерде оьлюге къылынагъан намаз бармы дагъы? Бу жаназа оьлюге къылынагъан намаз тюгюл бу. Оьлю себеп болуп Аллагьгъа къылабыз намазны. Оьлюге дуа этебиз. Гьали межитге гиргенде намаз этесиз барыгъыз да. Межитни сыйлап, межитге къылмайсан чи намазны. Межитге гирген саялы Аллагьгъа къыласан намазны. Эй, Аллагьу Таала шюкюр этип, сыйлап межитни. Гёрдюгюз чю. Оьлюге къылмайбыз намаз, оьлю алдыбызда болса да. Намаз бир Аллагьгъа къылынагъан зат.